Ахәыҷқәа иргәаԥхо амаҭәа анырыԥшаалак, рхы-рҿы рхалашоит, иаразнак ирышәҵаны ирнаалозар гәарҭоит, ргәахәтәы анынаӡалак игәырӷьоит, рҭаацәагьы ргәы дырҭынчуеит. Вика хәыҷ лакәзар, уажәшьҭа ашкол ахь ацара дазыхиоуп. Ажибаҭра саҿуп. Иалыбхи? Асорочка, абарҭ аимакқәа. Изыбгәаԥхеи арҭ еиҳа? Иԥшӡоуп. Ашкол базыхиоума? Ааи. Абас ҳхәыҷқәа аӡәгьы ишьҭахь имыргылаӡакәа, аихаҵгылара ахьыҟоу, Аԥсны абри аҩыза аҭагылазаашьа ахьыҟоу, аилкаара ахьрымоу ауаа даараӡа иҭабуп ҳәа расҳәоит. Анацәа рыхьӡала, са сыхьӡала, хҩык ахшара сымоуп, арҭ ҩыџьа аӡӷабцәа аиҳабацәа, аиҵбы аҷкәын дсымоуп, аха уи уажә хәыҷык ҳгәабзиара ҽеиӡам, абольницақәа ҳарҭоуп. Уажә дсыман саҟан алечение ахь, аепилепсиа ҳәа иҳарҳәеит азыҳәан, уажәы абыржә сентиабр азы еиҭарак еиҭах дсыман сцароуп, ԥара еиҵгатәыс исымоуп, ауаҭах ылхны ҳаҩноуп. Убри азыҳәан абри иаҟарҵо, абри иахьҳавагылоу, иахьҳацхраауа даараӡа убригьы акы иаҵанакуеит, акы хәыҷык ҳәа уԥсы еивнагоит. Досу ирнаало ргьама иақәшәо ашьаҵатәи амаҭәа иалырхуеит. Урҭ аӡәгьы ирццакӡом, иныҭгыла-ааҭгыло аҽеизгара иаҿуп. Ахәыҷы рацәа змоу аҭаацәарақәа иазгәарҭоит ари ацхыраара дара рзы акыр ишыхадоу. Фҩык ахәыҷқәа сымоуп, уже фышықәса ҵуеит раб дисааӡоижьҭеи. Сыԥшәма данаԥсыз, ашықәсан исыцхрааит, ҵыԥхгьы исыцхрааит, исынтәагьы. Хышықәса еиларҳәоит ҳхәыҷқәа. Ну, сара сзы даара ацхыраагаӡа дууп, избан акәзар, алицеи-интернат аҿы иҭоуп, хәҩык ныҟәон, аиҵбгьы сынтәа дцеит. Маҭәала еиларҳәеит, сумкақәагьы рзаархәеит. Ҭабуп идуӡӡан ҳәа раҳҳәар ҳҭахуп Монастыр, Шьаризан. Есышықәса иҳацхраауеит. Рџьабаа ҳхәыҷқәа иаҳааӡо аԥсахо, ҳаԥсахо Анцәа иҟаиҵааит. А у меня много, девять детей, я 10-я дома, и уже девять внуков будет. Я хочу спасибо сказать огромное тем людям, которые нам помогают. Без них никак сегодня б я не справилась бы со всеми детками. Ҩышықәса раахижьҭеи абарҭ абра иҳацхраауа, даараӡа иҳахәоит. Хәҩык ахәыҷқәа срануп, раб дсымаӡам, дыԥсхьеит. Зегьы иԥшӡаӡа, икәаԥҷаҷараӡа. Сентиабр азыҳәан ҳазыхиоуп ашкол ахь ацара. Иҳацхраауеит есымшагьы, уи отец Дорофеи Давид ҭабуп ҳәа расҳәоит даарагьы, ирыцу ԥҳәысгьы. Ацхыраара зҭатәу аӡә дыбжьамхандаз, иааиз акрыгымхандаз ҳәа дрывагьежьуеит Афон ҿыц иҟоу Симанканатәи иныҳәарҭа асоциалтә маҵуреи агәыҳалалреи рыҟәша аусзуҩ Шьаризан Ҷыдиаԥҳа. Аҭиҩцәеи лареи ахәыҷқәа реилаҳәараҿы ирыцхраауеит, ашкол ахь иԥшӡаӡа ицартә аҭагылазаашьа рзаԥырҵоит. Афон ҿыцтәи аныҳәарҭа имҩаԥнаго ари аус хықәкы хадас иамоуп, еиҵагылоу аҿар рхәыҷра насыԥла иҭәызарц, рықәлацәа инарывагыланы игәырӷьаҵәа ашкол ахь ицарц алшара рзаԥҵара. Аҭел иаҳзасыз зегьы ишырҭахыз, ргәы ишаҭахыз еилаҳәаны, ргәы ҭгәырӷьаа аҩныҟа ҳашьҭит. 320-ҩык ахәыҷқәа иахьатәи амш аҽны Афонтәи амонастыр еиланаҳәеит. Агәыҳалалра. Уаҳа хықәкыс егьамаӡам. Избанзар, ауаҩы нас илшозар, ауаҩы дицхраароуп. Убри аҩыза ахықәкы ҳамоуп ҳара. Сышықәса еилаҳәо, урҭ ушьҭа иаҳдыруа, иаҳзымдыруазгьы аӡәырҩык ҳаднагылт, аха нас ҳадҵааланы еилкааны, ацхыраара рҭахыҵәҟьоума еилкааны, убыс мацара иахьатәи амш аҽны зегьы еилаҳҳәеит. Ахарџь 3 миллионк аҿынӡа инаӡоит, ушьҭа акгьы агӡам. Аҵара шықәс ҿыц аламҭалаз абар фымшуп зсоциалтә ҭагылазаашьа уадаҩу ашкол хәыҷқәа еиларҳәоижьҭеи, нанҳәа 30 аҵыхәтәантәи мшуп. Ари агәыҳалалратә акциа 10 шықәса ҵуеит имҩаԥысуеижьҭеи. Амра Зарандиаԥҳа, Ельдар Дамиров, Аԥсуа телехәаԥшра.